Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Адырраҭара «Аспорт адунеи» аусура иацнаҵоит. Ҳанҵамҭақәа рҿы ҳара ҳҽазаҳшәалоит еиҳа иалкаау, ихадоу аспорт жәабжьқәа шәырдырра. Астудиаҿы шәара шәзы аус зуеит Асида Сагариаԥҳа. Ҳалагап. Ҳазҭалаз ашықәс азы аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳаспортсменцәа атурнирқәа маҷымкәа рхы рладырхәит. Ажьырныҳәа 3 инаркны 10-нӡа «Сириус» имҩаԥысыз ашьапылампылтә турнир аҟны «Академиа», «Иунити» акомандақәа ԥшьба актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Сагариаԥҳа. Европатәи ашьапылампылтә академиа «Иунити» официалла Аԥсны раԥхьаӡа акәны аусура хацыркхеит рашәарамза 23, 2019 шықәса рзы. Академиа аартхеит аҳҭнықалақь Аҟәа. Абар шьҭа хәышықәса иааиҭмырҟьаӡакәа иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа ари аклуб аҟны ирааӡоит хыԥхьаӡара рацәала лымкаала ари аспорт хкы згәы азыбылуа арԥарцәа. Есыҽны рзыҟаҵара иацҵо, рдыррақәа еихаҳауа аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәоит 60-ҩык инарыцны ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа. Қәралеи ҩаӡаралеи фгәыԥкны еихшоу аспортсменцәа ашьапылампыл азы иҷыдоу апрофессионалтә знеишьала ҳрацәажәоит аҽазыҟаҵарақәа ирылагаанӡа ҳәа азгәеиҭеит академиа азыҟаҵаҩ Александр Коӷониа. Хәышықәса инаркны, 12 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷы ҳизхәыцны, ахәыҷы ииҭахқәо, ахәыҷы изаҟаҵо ҳазхәыцны убас ауп ҳшаҿу. Ашьапылампыл згәы азыбылуа аспортсменцәа қәыԥшцәа есымша рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Шықәсқәак инеиԥынкыланы ари аспорт хкы зхы азԥызшәо аҿар аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәоит ргәы рхы азышьҭны. Зегьы ргәы былуеит, аха ргәы былуеит, ус иуҳәар иазхаӡом, ргәы каамеҭ ибылуеит, избанзар ашьапылампыл бзиа ирбо, цәгьа ирбарым, мышкахьы ҩынтә-хынтә раҟара абрахь иааны ихәмарыртә еиԥшгьы ус ауп ишыҟоу. Аҽазыҟаҵарақәа ҳарзааҭгылозар, араҟа аамҭа зегьы рзы еиԥшым, уи адагьы гәыԥцыԥхьаӡа рызнеишьа хаз-хазуп ҳәа азгәеиҭеит Александр Коӷониа. Сааҭки бжаки, нас еиҳа ихәыҷқәоу сааҭки 15 минуҭи, мамзаргьы ыҟоуп агәыԥқәа зынӡа ахәыҷқәа ахьыхәыҷу, уа сааҭк ала ҳаилгоит, нас ашорақәа аныҟоу хәыҷык иагхырҳаргьы ауеит. Ҳазҭалаз 2024-тәи ашықәс азы ашьапылампылтә академиа «Иунити» ахәмарыҩцәа ирымаз ааԥхьара рхы иархәаны «Сириус» имҩаԥгаз ашықәс ҿыц «Ахраҿа» ҳәа хьӡыс измаз аицлабра аҟны аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Хгәыԥк ҳацын, ахәыҷқәа 10 зхыҵуа, 10 зхыҵуа, 11 зхыҵуа ахәыҷқәа ыҟан, гәыԥк иааннакылеит актәи аҭыԥ, аҩбатәи агәыԥ иааннакылеит аҩбатәи аҭыԥ, насгьы ахԥатәи аҭыԥ зегьы иреиҳау ахәыҷқәа. Аха уи, нас, иуҳәартә ыҟоуп, актәи аҭыԥ аанаҳкылеит, аҩбатәи аҭыԥ, аха ҳара убри ҳашьҭаӡам, ҳара ҳакадемиа шышьақәгылоу атәы шәазхәыцыр шәҭахызар, нас, ахәыҷқәа ахьыхәмаруа, актәи аҭыԥ ааныркылеит, мамзаргьы ибзианы ихәмарыма, мамзаргьы ибзианы умыхәмарыргьы актәи аҭыԥ уаиааиргьы ауеит, аха ари кыр иаԥсоума, нас ахәыҷқәа ахьыхәмаруа, уи апрофессионалтә спорт ҳазызхәыцыр, азҵаара аҳҭар, уанаиааиуа уаиааит, уара убзиоуп, уаҵахар уцәгьоуп, аха ахәыҷқәа рҟны, нас ахәыҷқәа ирҵоит, ахәмаршьа рҵоит, насгьы џьара инеир Барселона, нас Реал, Манчестер ахь инеир, ахәыҷқәа, нас уқәҿиара сырба, иарбантәи аҭыԥ иугаз, ус рҳәаӡом, ушыхәмаруа сырба. Нас уанаиааиуа, уи ибзианы ухәмарит акәӡам, уи ус ахәыҷқәа рҟны ус аус ауӡом уи. Сара бзиа избоит ашьапылампыл. Ари акомандаҿы даара исгәаԥхоит. Аицлабрақәа ухы рылаурхәома, ишԥаҟоу? Џьарак шәцахьоума, шәаахьоума ашьапылампыл азы? Аиеи, ҳцахьан. Шәахьыҟақәаз шәзеиҭаҳәеи? «Сириус». Нас ишԥамҩаԥыси шәыхәмарра уаҟа? Ибзианы имҩаԥаҳгеит, аҩбатәи, актәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аҭыԥқәа ҳгеит. Ари академиаҟны ашьапылампыл зхы азԥызшәо рацәаҩуп, аспорт спортуп, аӡә далнахуеит, аӡә дааннажьуеит. Убас азыҟаҵаҩ Александр Коӷониа иажәақәа рыла, иааӡамҭацәа рыбжьара иҟоуп еиҳа зҽалызкаауа аспортсменцәа иахьазы. Аха урҭ шықәсқәак рнаҩс рпрофессионалтә знеишьа аҽаԥсахыр ҟалоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Уи атема даара ицәгьоуп, даара иҭбаауп, избанзар, нас, адунеи аҟынгьы ахәыҷы 10 шықәса зхыҵуа, ибзианы ихәмаруа, нас, уиаҟарагьы ирацәоуп, ирацәоуп. Аха ахәыҷы 3 шықәса рышьҭахь, 4 шықәса, 15 шықәса рышьҭахь дшыҟало аӡәгьы издырӡом, избанзар, ахәыҷқәа ирызҳауеит, аӡәы икаижьуеит, аӡәы зынӡа ашьҭахь иаҟаз аԥхьа дцәырҵуеит. Ара ахьӡқәа сҳәар ауеит, аха егьырҭ гәаар ҳәа сшәоит, избанзар, уа абыржә Сириусгьы ҳахьаҟаз, нас, иаҟан ахәыҷқәа ибзиан зхы аазырԥшыш, Нестор Хватланӡе аҷкәын дыҟоуп, нас иара 8 шықәса ихыҵуеит, аиҳабыраҿы дыхәмаруан, уагьы 20 голк ҭаиршәит, иара иқәра аҟынгьы ачемпионат аҟан 16 гол ҭаиршәит, убригь ҳҳәар ҟалоит, аха дшыхәмаруагьы, егьырҭгьы шыхәмаруа хәыҷқәоуп, аха аӡәы ҩыџьа иалкаан ус ҳазҳәаӡом. Александр Коӷониа иажәақәа рыла, еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа ашьапылампыл асыҩцәа аҳәаанырцәтәи еиуеиԥшым атурнирқәеи ачемпионатқәеи рахь ааԥхьара рымоуп. Уи аҽалархәразы дара есыҽны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит, рԥышәа иацҵо, рдырреи рҟазареи еихарҳауеит. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ажьырныҳәа 14 рзы 95 шықәса лхыҵит Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, амҵәышәымпыл азы ареспубликатә категориа змоу аӡбаҩ, ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол адиректор ихаҭыԥуаҩ Анжела Папԥҳа. Шәахәаԥш аҟаза илазку ҳанҵамҭа ҷыда. Аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Анжела Чагә-иԥҳа Папԥҳа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиара аҟны ллагала дууп, гәык-ԥсык ала дазнеиуеит. Диит Аҟәа ақалақь 1939 шықәса рзы. 1946 шықәса рзы Аладатәи Ешыратәи ашкол дҭалоит. Анаҩс шықәсқәак рынахыс диасуеит Нестор Лакоба ихьыӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол ахь. Ашьҭахь дҭалоит Максим Горки ихьыӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аԥсуеи анемец бызшәеи рыҟәшахьы. Убри ашықәсангьы аҵарадырра аминистрра Анжела Папԥҳа анемец бызшәа арҵаҩыс лара лышкол ахь ддәықәырҵоит, уаҟагьы 45 шықәса аус луеит. 4 года в школе, потом 5 лет в институте, и после института, работая в 10-й школе уже преподавателем, я продолжала играть. В сборную Абхазии входили две девочки, трое из города Ткварчал. Медея Какабадзе была, Гала Рябокуль и наша команда, Радько Дмитриевича команда. Тут была Луиза Шклярчук, Нелли Жученко была, Гала Рябокуль была, Медея, я. Вот 5 лет после этого поступили в институт, закончили школу. В институте тоже занимались. Это, институт закончила, начала работать в 10-й школе преподавателем. Ашкол аҟны аҵара анылҵоз аспорт дазҿлымҳан. Амҵәышәымпыл азы лҽазыҟалҵон еицырдыруаз аҟаҵаҩ Радко Божков иҟны. Аҵараиурҭа данҭаз еиҳа аԥышәа змаз азыҟаҵаҩ Владимир Ҳашба иҟны лҽазыҟалҵон. Изныкымкәан Аԥсны дачемпионуп, акоманда акапитанс дыҟан. Акыр шықәса амҵәышәымпыл азы Аԥсны еизго аҭыԥҳацәа ркоманда аилазаара далан дыхәмаруан. Усҟантәи аамҭазы акоманда ӷәӷәақәа инарылукаауа иҟан лара дызлаз. Қырҭтәыла еизго акоманда иалан Асовет Еидгыла аспартакиадаҟны иқәгылон. Когда мы учились вот в третьей школе, проводился чемпионат города Сухум по баскетболу среди школьников. И Радько Дмитриевич пришёл на площадку, чтобы посмотреть, выбирать себе высоких. Как всегда в баскетболе требуются высокие. Я какая есть сейчас, такая и была тогда. Это был девятый класс. Кроме того, что взять мяч с ауда, вынести и бросить его до следующего кольца, я другого ничего не знала. Ни водить мяч не умела, ни играть не умела, ничего. Просто, видимо, спортивное во мне было, я в лёгкой атлетике тоже была. Я не занималась ею, но на соревнованиях участвовала и побеждала. Очень много грамот, дипломов. Диск метала я хорошо. За 30 метров метала диск. Это была я в классе седьмом, восьмом. Ядро толкала. В высоту прыгала и в длину прыгала. И, видимо, вот это мне помогло, что я от кольца до кольца могла пас дать. И Радько Дмитриевич это заметил и сразу меня пригласил. Ну, у меня папа был очень строгий, он это не понимал. Ну, в общем, уговорили они и папу, и меня. И в первый же год, это был ноябрь месяц, а в декабре, в конце декабря мы поехали на сборы на первенство в Грузию. 1964 шықәса рзы Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет акоманда иалан Асовет Еидгыла ачемпионат аҟны ихәмаруан. Усҟангьы ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Пригласили меня в Тбилисский университет на чемпионат студенческий тут был. Я поехала, играла за сборную университета ТГУ. Поехали оттуда мы в Ереван. Последний турнир в Ереване был. И тренер мне сказал: «Ничего не прошу, одну игру только прошу сыграть, больше ничего не прошу, постарайся как-нибудь до этого дотянуть». Последняя игра у нас была с Кишинёвым, командой Кишинёва, и он меня выпустил. Но так как я была для них новичок, они не знали стиль моей игры и пропустили. Вот момент такой, а у меня такая какая-то была, не знаю я, почему это так получалось, но вот если я первый мяч забила, то у меня потом оно одно за одним шло и шло. И так получилось, что я вышла на замену, вот только началась игра, чуть-чуть прошло времени, он меня выпустил. Но с этого места я вот именно забивала. Наверное, вот и волейбол, и, наверное, и метание диска, это мне что-то помогло, да. Я подряд восемь мячей забила. То есть мы у них выиграли, и мы уехали потом на чемпионат, уже финальную игру в Эстонию, Латвию. Как нас тренировал Радько Дмитриевич, а потом уже вот Владимир Хашба, я считала, что никто так не сможет тренировать. Так, мне так казалось, по крайней мере. Но сегодня, честно говоря, вот он и молодой был ещё, может быть, рано его слишком хвалить, но такого тренера, как сегодня у нас Дима Чартия, я не знаю. Аԥсны аспорт аҿиараҿы ллагалеи ашкол хәыҷқәа рыбжьара ахԥатәи аспартакиадаҟны ихьӡара бзиала лықәгылареи рыбзоураны Анжела Пабҳа иланашьоуп аҳаҭыртә хьӡы. 1986 шықәса рзы жәлар рҵараҿы зҽалызкааз ҳәа ахьӡ лыхҵан. Иара убри ашықәсангьы иланашьан аџьаус аветеран ҳәа амедал. 1990 шықәса рзы аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩы ҳәа ахьӡ лхырҵеит. Вообще спорт, он очень завлекает, если ты его любишь, если ты предан ему, то и мне очень хочется и видеть и детей хороших, и подсказывать им, и указывать, и как-то, не знаю, вот люблю я спорт, люблю, правда. Потому, наверное, и семья у меня, правда, они все футболисты. Анжела Чагә-иԥҳа дыздыруеижьҭеи акыр шықәса иҵуан. Лара амҵәышәымпыл дасуан. Аԥсны еизгоу акоманда далан. Нас аинститут данҭала, Қарҭ акоманда «Буревестник» Қарҭ ҳәа иҟаз аҟны дыхәмаруан. Еиуеиԥшым аицлабрақәа аҟны дрылахәын, Асовет Еидгыла аҟны имҩаԥысуаз аицлабрақәа дрылахәын. Анжела Чагә-иԥҳа аҭаҳцәа, абри аспорт аҭаҳцәа ҳәа уҳәазар, убас ирылҵыз лоуп. Лара амҵәышәымпыл азын даара аџьабаа лбахьеит. Аҿар реиҵааӡара аҟны даара аџьабаа ду лбахьеит Анжела Чагә-иԥҳа. Лыԥшәма Заур Ҭарба Аԥсны еицырдыруа ашьапылампыласҩын. Рыҷкәын Саид Асовет аҳәынҭқарра аныҟаз, ихаԥгалаанӡа, иара АССР аҿар рыбжьара АССР еизгоу акоманда аҟны ашьапылампыласразы далан. Иара дықәгылахьан еиуеиԥшым аицлабрақәа аҟны. Азыҟаҵацәа, АССР ашьапылампыласра азыҟаҵацәа иӡбахә бзианы ирҳәон. Иара аԥеиԥш бзиа заураны иҟоу ҳәа убас дыԥхьаӡан. Амоҭа длымоуп Анжела Чагә-иԥҳа. Убригьы иахьа Аланиа акоманда аҟны дыхәмаруеит, Урыстәыла имҩаԥысуа ачемпионат аҟны дықәгылоит. Анжела Чагә-иԥҳа ахәыҷытә спорт аибашьра ашьҭахь еиҿкаатәын, шьақәыргылатәын, акадрқәа азхаӡомызт. Анжела Чагә-иԥҳа диасуеит Аҟәатәи ареспубликатә ахәыҷытә қәыԥш спортшкола аиҳабы ихаҭыԥуаҩс, аҵара ҟәша еиҳабыс. Лара аԥышәа ду злымоуп. Ари ашкол аҟны уаанӡа аус руан еицырдыруа азыҟаҵацәа, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа азыҟаҵацәа, Седов уҳәоума, Хашба уҳәоума, Лакрба иахьагьы аус иуан. Абас Делиниан, ари аҭоурых ду змоу хәыҷытә спортшколоуп. Иахьа аҿар адгыланы иҟоуп, абригьы лара илыбзоуроуп, аҿар аус руоит азыҟаҵаҩцәа. Лара лԥышәа ду, аԥышәа ду илымоуп, аԥышәа ду илымоуп. абри лхы иархәаны аԥышәа илымоу ахәыҷқәа азыҟаҵацәа, аҿар азыҟаҵацәа дрылабжьоит, атренировкақәа ҟанаҵо днеиуеит, лԥышәа рымылдоит. Иахьа лышықәс шыҟоугьы аҿар ҿырԥшыгас иугаратәы иҟоуп, аҿар абар длыхәаԥшыр сҭахуп, ишымҩаԥылго, аицлабрақәа роума, азыҟаҵарақәа рҟноума. Даара Анжела Чагәа-иԥҳа леиԥш иҟоу ԥыҭҩык ыҟанаҵы, абри аспорт аҟны ԥыҭҩык ыҟанаҵы, аспорт аҿиара иуеит, аизҳара иуеит, азхьацара иуеит. Илзеиӷьасшьоит лиубилеи, лымш илзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара, аизҳара. Сара абра ҳараӡак илзеиӷьасшьар исҭаху, аспорт аиҩызара аҳаракыра дуӡӡа ашҟа амҩа ларгьы данын, лыԥшәмагьы данын, лыҷкәынгьы данын, убарҭ ирылымшаз абри лмоҭа илшаратәы, убри лбаратәы Анцәа дҟаиҵааит. Шәышықәса рылныҳәаны дҳагымзааит Анжела Чагәа-иԥҳа. 2001 шықәса раахыс Анжела Чагәа-иԥҳа аус луеит ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аиҳаб ихаҭыԥуаҩс. Убри аамҭа иалагӡаны иахьа уажәраанӡа лара напылампыли амҵәышәымпыли рзы аицлабрақәа ӡбаҩы хадас дрымоуп. Моя работа — это чтобы зал был, чтобы дети были, чтобы было чисто, чтобы не пропускали тренера. Если пропускают, чтобы замена сразу была. Бывает, что вы на работу не придёте? Нет, нет, не бывает. Я не прихожу, я больная. Единственное, вот пока делала операции, у меня обе ноги на протезах, я хожу на протезах, но не пропускаю я. У нас в школе волейбол, баскетбол, теннис маленький, теннис большой, футбол. Пять видов спорта, женский и мужской. А количество примерно детей? 500 человек почти. А какой вид больше развит? Вот сейчас уже пошло и волейбол хорошо, и мужской, и женский. Немножко сложно у нас, конечно, зал, то, что дети занимаются в одну смену. Мы его делим по 2 часа. А много тоже, родители тоже жалуются, школа же тоже. Ну да. Тогда надо и туда. А условия какие у нас? Условия, я сейчас не скажу, что прямо слава богу, что это есть. Но мы надеялись, что через год у нас будет всё отлично. Какую-то часть сделали, уже сделали, но, да. Но вот Юры не стало, и мы немножко затормозили. Вот сейчас начнётся дальше продолжение. Надеемся, что до сентября следующего года у нас будет закончен ремонт, и будем немножко по-другому работать уже. Анжела Папԥҳа лыԥшәма Заур Ҭарба иашьеи иареи ианраамҭаз еицырдыруа ашьапылампыласҩцәан, еиуеиԥшым аклубқәа рзы иқәгылон. Аҟәатәи Қарҭтәи Динамо, иара убасгьы Тҟәарчалтәи Шахтиор, Ленинградтәи Зенит рзы. Анжелеи Заури ҩыџьа арԥарцәа рааӡеит, Лиовеи Саидеи. Амҩатә машәыр иахҟьаны 22 шықәса зхыҵуаз Лиова иԥсҭазаара ҿахҵәоит. Саид иаб ишьҭрала дцоит, дшьапылампыласҩхоит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Саид Аҟәатәи Қарҭтәи Динамо ршьапылампылтә клубқәа рзы дыхәмаруан. Иара убасгьы Асовет Еидгыла еизго акоманда ахьӡала дықәгылон. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Анжела Папԥҳа лмаҭацәа Заури Лиовеи ашьапылампыл асыҩцәоуп. Заур, он сразу как-то вот отсюда попал в Москву, тоже в ЦСКА. А сегодня он играет в Алании. В ЦСКА он хорошо очень даже проявил себя. Матчи его смотрите? Конечно, смотрим. Да, смотрим матчи. Всем хором и все на весь дом, наверное, кричим все вместе все. Ну, играет нормально пока, не знаю, как дальше будет. Много у нас очень хороших детей. Вообще спортивные мы. Вот видите, у нас, как посмотрите, я смотрю на Северный Кавказ, там футбола почти нет. Футбол у нас очень хорошо развит. Очень хочется, чтобы это продолжалось и продолжалось с успехом. У них сегодня лучше условия, чем были, допустим, у наших детей. Они были немножко в других условиях. Единственное, что вот полей мало, конечно, детей очень много, но при этом они должны стремиться. И во всяком случае, кроме пользы, вреда не принесет никакой вид спорта. Развивает и физически, и коллективизация у них, они дружные становятся, они более понимают друг друга. В Гудауте, например, женского баскетбола нет. Это плохо. Зал есть, тренера есть, все есть, но, значит, может, недостаточная работа ведется, может быть, я не знаю, почему у них так получилось. Но сейчас Сергей Сущенко там находится, я надеюсь, что он, может быть, добьется того, чтобы Там тоже появилась хорошая команда. В Очамчирах сегодня девочки трудятся, бывшие баскетболисты. У них тоже получается неплохо. Сейчас надеемся, что у них тоже будет что-то, продвижение вперёд. В Гаграх там молодые ребята тренируют. Пока хорошего такого яркого результата я не вижу, но надеемся тоже, что пойдёт немножко лучше. Там волейбол больше развит, чем баскетбол. Зыԥсҭазаара хҭыс рацәала еибарку аԥҳәызба лҭоурых рацәак алацәажәара бзиа илбаӡом. Зыжәлари змилаҭи ҳаҭырла ирызнеиуа, затрадициақәа зыхьчо, лҭаацәараҟны ус еиԥш иҟоу аҳәоуеиқәшәара аԥылҵеит. Лҟәыӷареи, лаамысҭашәреи, луаҩшьеи, лпрофессионализми рыла Анжела Чагә-иԥҳа иахьа ҿырԥшыга дууп изызҳауа абиԥарақәа рзы. Иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз, шәрызҿлымҳаз иааиуа ҳдырраҭарақәа. Абзиараз, ҳаибабоит лассы.